Bonjour et bienvenue pour la 15e chronique vidéo de Chronique Metal. Elle portera aujourd'hui sur Riverside, plus particulièrement sur leur dernier album, Love, Fear and Machine, sorti début septembre. Riverside est un groupe de rock progressif polonais, fondé en 2001. Par souci de ne pas écorcher les prénoms des créateurs, je les écrirai à l'écran. Leur musique est un mélange de Dream Theater, Marillion, Anathema, Opeth, Porcupine Tree, Pink Floyd et encore Ocean Size, rien que ça. Donc pas la peine de vous prévenir que chaque album est unique en son genre. La pochette de ce disque me fait penser à son grand frère, Shrine of New Generation Slave, en beaucoup plus joyeux et lumineux, voire même plus mélancolique, ce qui s'avère exact dès nos premières écoutes. Celui-ci commence justement par Lost. Ce morceau m'a complètement surpris, en effet j'étais resté sur les distorsions et les voix trafiquées du précédent album. Or ici il n'en est rien, plus de distorsions, les instruments sont parfaitement clairs, et la voix de Marius Duda est encore plus brillante, voire plus pop que tous les albums faits précédemment. Le morceau est beaucoup plus lumineux et beaucoup plus rock que ceux de l'album antérieur qui étaient eux plus du métal et un peu moins en couleur, faut l'avouer. Ce morceau est une pure ballade rock qui nous fait commencer cet album paisiblement avec une excellente impression. La suivante, Under the Pillow, commence très calmement, comme la précédente, avec des paroles légères où le narrateur semble parler à son compagnon de la nuit passée. Pour ce morceau, on remarque enfin le clavier qui a été mis assez de côté pour le morceau précédent. Ce coup-ci, on revisite plus les mélodies expérimentées avec Unknown Domini High Definition, avec un mélange entre une guitare très claire et psychédélique et une guitare remplie de distorsions par moments. On assiste au premier solo de l'album qui est très lumineux et donc en parfaite symbiose avec l'atmosphère du morceau. S'ensuit Addicted, plus énergique, qui commence par une mélodie très sympa jouée seulement à la basse. Morceau très pop, malgré tout, avec une basse plus présente néanmoins que sur les deux derniers morceaux. On peut aussi remarquer que le chant de Marius Duda est très envoûtant, le morceau est ponctué de chœurs et un chant très posé sur des passages instrumentaux très aériens. Les paroles sont là encore plus joyeuses qu'à l'accoutumée, ce qui donne un morceau vraiment parfait. Caterpillar and the Bardied Wire est ma préférée de cet album pour notamment sa légèreté au niveau des paroles et sa mélodie envoûtante qui me rend nostalgique de l'album Out Myself, qui était purement un bijou. Les paroles sont assez philosophiques malgré leur légèreté et le thème des paroles qu'est l'amour. Certes, ce morceau continue sur la même lancée que les morceaux précédents, mais il adopte un côté plus progressif et mélancolique, ce qui les rend à mes yeux juste parfaits. Il y a d'ailleurs toujours la même phrase qui me rentre dans le crâne et qui ne veut plus jamais en sortir. I wanted to turn into a butterfly, but I couldn't trust you enough. La suivante, Saturate Me, est elle aussi un morceau très rock progressif, avec des alternances entre mélodies paisibles et aériennes pour les passages chantés et mélodies plus énergiques pour les passages instrumentaux. Un morceau lui aussi très envoûtant pour la voix enchanteresse de Marius Duda. S'ensuit Afloat, une ballade rock plus calme et plus lente que le morceau précédent. Là encore, la voix enchanteresse du chanteur nous guide jusqu'à la fin du morceau. Celui-ci laisse justement une place plus grande au clavier qui était jusqu'alors assez discret derrière la basse et la guitare. Là encore, je ne peux me retenir d'être envahi par la mélancolie à l'écoute de la mélodie. Voici enfin le premier single sorti pour cet album, Discard Your Fear. En déplaise à certains, je l'aime bien et se place pour moi dans les meilleurs morceaux de cet album. En effet, c'est l'ovni du disque. Le titre est peut-être le plus expérimental de tous, avec une voix un peu plus aiguë de la part du chanteur, et des sons peut-être plus électriques de la part des claviers, mais le morceau s'est resté simple tout en restant efficace, avec des paroles assez évocatrices sur la façon de vivre la meilleure possible, littéralement en jetant notre peur de l'inconnu. Un morceau donc excellent, mais son côté futuriste aura déplu à certains fans, ce qui me chagrine, en vue de son potentiel et de ses qualités qui sont tous deux indéniables. Towards the Blue Horizon commence légèrement par sa phrase accrocheuse. Laisse-moi te conter une histoire à propos de toi et moi en séjour. Une phrase qui nous annonce de nouveau un morceau plus calme que le précédent. En effet, adieu à la guitare électrique,
bonjour la guitare acoustique, adieu les sons électriques pour le clavier, bonjour le piano. Du moins pour la traduction. Car pour la fin, le morceau tombera un peu plus dans les sonorités du dernier album avec un côté plus progressif qui me fait penser même à l'album Pale Communion d'Opeth avec leur titre Cusp of Eternity. Un morceau très intéressant qui mérite donc plusieurs écoutes pour discerner toutes ses qualités de composition. L'album commence à toucher à sa fin et pourtant commence Time Travelers, avec sa guitare acoustique qui nous ouvre le bal. En effet, Riverside accentue là le côté plus acoustique du dernier morceau et ralentit le rythme, pour nous offrir une ballade pop-rock de toute beauté. S'en suivra dans cette même lignée Found, qui est un morceau très pop-rock avec ses sonorités douces et lentes. Les paroles sont quant à elles très lumineuses, on se souviendra assurément tous de cette même phrase, « It's a lovely life », un morceau qui se veut donc paisible et qui nous laisse finir cet album sur une touche joyeuse et tranquille. Un morceau qui a d'ailleurs un clip de toute beauté, plein de couleurs et de lumière, que je vous recommande d'ailleurs. C'est ainsi que se termine le dernier album de Riverside. Des choses à retenir, il y en a plein. Tout d'abord, le retour à un rock plus planant, voire même pop, comme pour les premiers albums, ce qui personnellement me plaît énormément, car en plus d'être surpris, je fus sous le charme de ces mélodies plus paisibles. Et oui, paisible fut le mot-clé de cette chronique. Je ne vois pas d'autre mot pour qualifier ce disque parfaitement limpide et lumineux. Un disque qui se laisse plus guider par des inspirations rock progressives, comme Anathema et Opeth, que par des inspirations métal, comme pour les deux derniers. Un album donc à la croisée des genres, entre rock progressif, pop, pop rock et voire même rock atmosphérique, un savoureux mélange qui a su me toucher au plus haut point. Riverside nous offre ici, comme à son accoutumée, un disque bonus. Celui-ci est composé de 5 titres expérimentaux avec des sonorités très futuristes. Comme l'album précédent, ce contenu se fera sans parole, avec seulement quelques passages fredonnés. Si le clavier vous a manqué pour le disque 1, foncez sur le disque bonus, vous ne serez pas déçus, il vaut vraiment le détour. La note pour cet album est de 19 sur 20, une note pour moi plus que méritée pour le travail d'orfèvre que nous fournit Riverside à chaque album.